Недетские игры ахӕм сӕргондимӕ киноныв исынц Цӕгат Ирыстоны. Ныхас дзы цӕуы ӕртӕ чызджы хъысмӕтыл. Сфӕнд кодтой музыкалон къорд саразын. Сериалмӕ кӕсджытӕ фендзысты ӕрыгон артисткӕты аивадон фӕндаг. Ӕвдисӕн уыдзысты сӕ ӕнтыстытӕ ӕмӕ зындзинӕдтӕн. Бӕлвырддӕр информаци нырма хъуыстгонд нӕу. Бӕрӕг у ӕрмӕст, дӕс сери арӕзт кӕй у киноныв, уый. Сфӕлдыстадон фӕзуат бабӕрӕг кодтой ме мкусджытӕ. Уый рагон традици у, сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ иууылдӕр тӕбӕгъыл сӕ къухтӕ ӕрфыссынц. Дарддӕр ӕй режиссер видеокамерӕйы штативыл асӕтты. Кӕд лыстӕг ныппырх уа, уӕд киноныв адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн. Тӕбӕгъӕй цы къӕртытӕ баззайы, уыдон артисттӕ ӕрӕмбырд кӕнынц, цӕмӕй ацы куыст сӕ зӕрдыл дарой. Ног проектыл куыст нырма йӕ райдианы ис. Алцыдӕр нысангонд фӕтк ӕмӕ сценаримӕ гӕсгӕ. Сериал «Недетские игры» цаутӕй хъӕздыг у. Ӕвдыст дзы цӕуы скъолайы дуг. Бӕлвырддӕр информаци та киноныв аразджытӕ нырма нӕ хъӕр кӕнынц. Сцена 28, кадр 1, дубль 2. Сериалыл кусынц дыууын адӕймагӕй фылдӕр. Фӕсивӕдӕн сӕ фылдӕр фӕнд кӕнынц сӕ цард актеры дӕсныйадимӕ сбӕттын. Ацы куысты фӕрцы фӕлтӕрддзинад райсдзысты. У нас на каждом нашем занятии бывает чистка, эпизод, читка эпизодов. Ну, то есть нам дают эпизоды, мы читаем каждый по ролям, где-то что-то корректируем, добавляем что-то лишнее, убираем. Ну, это огромный опыт, правда. Вот то, что я сейчас здесь снимаюсь, это ну, не описать словами. Потому что в будущем, разумеется, если я все-таки мне удастся попасть в большое кино, будет намного проще, потому что вот в мои юношеские годы уже был какой-то опыт, и он есть, и, надеюсь, будет продолжаться. Кинонывы режиссер Илья Братчик шоу-бизнесы дыууын фондз азӕй фылдӕр ис, у бирӕ зарджыты автор, кусгӕ дӕр сыл бакӕны йӕхи студийы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕм ахӕм киноныв сисыны хъуыды ӕртӕ азы размӕ фӕзынд. Уӕд ӕм ӕртӕ чызджы ӕрбацыдысты йӕ студимӕ. Ныффыста сын зарджытӕ, Дарддӕр сфӕнд кодтой видеоформатмӕ рахизын. Проект райрӕзт ӕмӕ дзы ныридӕгӕн архайы 40 сывӕллонӕй фылдӕр. Фидӕны артисттӕ ахуыр кӕнынц биноныгӕй. Мы занимаемся обучением, актерским мастерством и всем, что с этим связано. Мы объявляем какие-то наборы, кастинги. Те, кто на нас подписан, следят. Вот, а просто так прийти, мы отбираем детей, ищем детей и отбираем их именно под проекты. То есть, если есть проект, мы ищем под определенные роли определенных детей. Сфӕлдыстадон къорд ныридӕгӕн цалдӕр проекты рауагъта, се хсӕн куыд сериалтӕ, афтӕ цыбыр кинонывтӕ ӕмӕ музыкалон клиптӕ дӕр. Ныр дӕр кусынц алыхуызон жанрты. Параллельно два сериала. Сериал «Дочки» и «Веретено» сериал, который мы практически закончили, поэтому приступаем к новому. Есть еще проект «Дочки шоу», это такие веселые короткометражные истории. Они постоянно снимаются, постоянно выходят. Куыстытӕ фенӕн ис Ютубы. Ис дзы ныртӕккӕ кӕй исынц, уыцы проекттӕ. Уӕдӕ фидӕнмӕ фӕндтӕ дӕр сты егъау. Дзӕдзойты Фатимӕ, Томайты Алана, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ.